En nuestro casos del sonido real, hoy tenemos el Electro Voice ZLX. Pero híjoles, llegan muchos a servicio. Es hora de hablar con ellos, hablar de eso y ver por qué llegan, qué pasa, conocerlos por dentro. Sí es un buen módulo, prácticamente nos habla de que es fuente libre de 100 hasta 240, eso es una gran ventaja. Sí está hecho no para climas extremadamente cálidos, porque no tiene ventilador. Eso ya nos da unos puntos menos, porque significa que si esto lo estamos manteniendo exageradamente horas de trabajo, pues no se va a enfriar. Sí tiene que tener aire corriendo. Bien, ahora vamos a conocerlo por dentro, saber qué les pasa, por qué llegan a servicio y de qué se trata esto. Esta es en sí la tabletita driver, que es la fuente con los dos amplificadores. La fuente es voltaje libre, no hay problema, bastante estable. Tecnología de punta, vamos bien, eso es bueno. Los tres reguladores se refieren directamente al control del DSP y la parte del audio. Este es nuestro integradote para la parte del agudo, o sea que es amplificado el modulito, un buen módulo. Y aquí es donde entra la parte emocionante. Estas dos bobinas nos hablan de que tiene un módulo clase D. Entonces, para la bocina, tanto de 15 como de 12 pulgadas, que es el mismo amplificador, se está usando el mismo amplificador. ¿Qué cambia entre ellos? Los limitadores dentro del DSP, únicamente. Es el mismo módulo en 15 y en 12, no importa. Tenemos la limitación vía DSP. Pero aquí es donde empieza la parte emocionante. Estas son las fichas técnicas del fabricante del módulo. Directamente vámonos al cerebro adentro, que es. El módulo está puesto en bridge. Eso significa que nos va a dar un máximo de 420 watts a 8 ohms. Aquí es donde empieza lo emocionante. 8 ohms. La bocina no es a 8 ohms. Si nos pide un mínimo de 8 ohms, a un voltaje de 41. No está trabajando en 41. Estamos cerca de. Estamos entre 35 y 37 volts. No son muy precisos, pero sí se acerca mucho. Y nos da una salida de 8 ohms. Si estuviéramos en 41 es lo mínimo que nos pide. Esto lo podemos sacar. Aquí podemos verlo, que es 210 de cada amplificador en 4 ohms. La suma de los dos puesto en bridge, pues nos da 420 si estuviéramos trabajando en eso. Si bajamos un poco el voltaje, baja la potencia, pero también baja la impedancia. Nos permite impedancias un poco más bajas. Aquí es donde empieza el detalle emocionante. Si yo bajo la impedancia de esta bocina, la que va a operar, me va a dar más potencia el amplificador, pero va a generar más calor. Hay un aumento de calor. Todos los equipos tienen un límite de disipación que pueden manejar. No tiene ventilador. No hay accesorio para ventilador. Significa que va a ir acumulando calor hasta que se haga pedazos. ¿Qué pasa cuando se hace pedazos el amplificador? Se sobrecarga la fuente, estallan los diodos, lo seguimos prendiendo, que aquí ya hubo un daño. Lo prendimos otra vez, se lleva completamente la fuente. Y el daño es un daño impresionantemente grande por un detalle de que este modulito no es para rango completo. Retirando 120 ciclos funcionaría mucho mejor. Esta es la respuesta sacada del manual directamente. Esta es la respuesta en base a los parámetros que tiene. Los parámetros que tiene marcados según el tipo de ecualización que se ocupe nos va a dar esta respuesta. Como podemos ver, no es una respuesta perfecta hacia buffer. Sí suena. Esto va a sonar. Significa que podemos operarlo. Pero no es un buffer ni es una respuesta perfecta. Contra su hermano, vamos a ver los datos de su hermano. Su hermano de la serie LX15. Comentario. LX sí es un buen módulo y de hecho, casualmente, llegan menos a servicio del LX que de los ZLX. El LX sí tiene en la serie un buffer y podemos ver
que esto es para buffer. Su respuesta es muy alta en frecuencias bajas, a comparativa de las respuestas que, ok, está trabajando, no tiene respuesta o no nació para eso. Eso sí causa de que la bocina se force, baje su impedancia, genere más calor del que debiera y es donde se hace pedazos todo. Nada que no se pueda reparar, pero es muy triste que esto pase en medio del evento o va causando degradación térmica y a la larga, incluso en un volumen bajo, adiós, sin tener que estar operando. Esa es la realidad. Entonces, la solución para estos, retirar 120 ciclos, 110, bastante bueno. Lo que queremos es que esto no retumbe en bajos para que la extrusión de la bocina no sea mucha, no genere tanto calor y sea bastante estable. Que realmente el problema, los ohms contra la eficiencia del amplificador. Hay que tomar en cuenta que entonces, ¿cuál es nuestro contacto para sacar calor? Esto, una cosa de no más de 1 pulgada cuadrada. Y aquí es donde disipa todo el calor del amplificador a toda esta placa. Enemigo número 1 de los componentes electrónicos, el calor. Hay que sacar el calor de aquí. Para acá la transferencia es esto. No hay más. No hay ventilador. No hay algo que lo permanezca frío realmente. Pero es un buen módulo. No hay que deshacernos de ellos. Trabajan bien con sus limitaciones. Quitando 120 ciclos. Recordando que es un medio. Trabajan perfectos. Saludos. ¿Y cómo puedo hacer eso de quitar el bajo si no ocupo ningún otro proceso? Solo se ocupan un par de estas. Pues fácil. Hay que ir al proceso como tal. Entras al proceso. Aquí nos dice, aquí está el ecualizador. Aquí está el sub. Aquí está apagado. Significa que efectivamente este buffer, este lo usaban en frecuencia completa con buffer. Aquí entramos. Quitamos 80, 100, 120 o el acoplamiento con el LX118 que ya lo vimos, que es el que se ocupa como complemento de este para buffer. Aquí se puede escuchar la afectación. Bajo sí. Y así de fácil podemos proteger el equipo y hacerlo trabajar de una manera adecuada. Saludos.